မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ဗီဒီယိုမှာ action verb အလုံး200ကျော်ကိုလေ့လာကြရမှာဖြစ်ပါတယ် Run, ပြေးလွှားသည် run. Walk, လမ်းလျှောက်သည် walk. Jump, ခုန်သည် jump. Eat, စားသည် eat. Talk, စကားပြောသည် talk. Sleep, အိပ်သည် sleep. Write, စာရေးသည် write. Read, စာဖတ်သည် read. Dance, အကကသည် dance. Sing, သီချင်းဆိုသည် sing. Swim, ရေကူးသည် swim. Climb, တက်သည်တွေ့တက်သည် climb. Drive, ကားမောင်းသည် drive. Cook, ချက်ပြုတ်သည် cook. Clean, သန့်ရှင်းရေးလုပ်သည် clean. Play, ကစားသည် play. Study, စာလေ့လာသည် study. Think, စဉ်းစားသည် think. Laugh, ရီမောသည် laugh. Cry, ငိုသည် cry. Smile, ပြုံးသည် smile. Blink, မြစ်တောင်ခတ်သည် blink. Listen, နားထောင်သည် listen. Touch, ထိတွေ့သည် touch. Feel, ခံစားသည် feel. See, မြင်သည် see. Hear, ကြားသည် hear. Taste, မြည်ကြည့်သည် taste. Smell, နမ်းသည်အနံ့ခံသည် smell. Kick, kick. ခြေထောက်နှံကန်သည် Punch, လက်သီးထိုးသည် punch. Push, တွန်းသည် push. Pull, ဆွဲသည် pull. Lift,
အလေးမသည် lift, carry, သယ်ဆောင်သည် carry, throw, လွှမ်းပစ်သည် throw, catch, ဖမ်းယူသည် catch, drop, drop, တစ်စက်ချင်းကြသည် bend, bend, ကွဲသည်ကောက်သည် turn, turn, လှည့်သည် spin, လှည့်သည် spin, roll, လှိမ့်သည် roll, shake, လှုပ်ခါသည်လှုပ်ရမ်းသည် shake, wave, လက်ပြသည်လက်ဝှေ့ရမ်းပြသည် wave, point, လက်ညှိုးထိုးပြသည် point, clap, လက်ခုပ်တီးသည် clap, snap, လက်ဖြောက်တီးသည် snap, nod, ခေါင်းညှိတ်သည် nod, bow, ဥညွှန့်သည် bow, slide, ချောဆင်းသည် slide, hug, ပွေးဖက်သည် hug, kiss, အနံပေးသည် kiss, wink, မျက်တောင်မှိတ်ပြသည် wink, flirt, flirt, hunch, hunch, shrug, shrug, sigh, sigh, cough, cough, sneeze, sneeze, yawn, yawn, shiver, shiver, frown, frown, pout, pout, scream, scream, shout, shout, whisper, whisper, mumble, mumble, snort, snort, explode, explode, slam, slam, pluck, pluck, rub, rub, massage, နှိမ့်နေပေးသည် massage,
scratch, scratch, tickle, ကလေးထိုးသည် tickle, fondle, fondle, grasp, grasp, squeeze, ညှစ်သည် squeeze, hold, hold, release, လွှဲလိုက်သည် release, shoe, shoe, shove, shove, bite, bite, lick, ရှာဖြင့်ရက်သည် lick, suck, suck, spit, spit, vomit, vomit, regurgitate, regurgitate, whistle, whistle, flip, flip, crumple, ကြေမွသည်ခြေမွသည် crumple, faint, သတိလစ်သည် faint, defecate, defecate, wash, လက်ဆေးသည် wash, scrub, scrub, watch, watch.